Burası Mescid-el Nebevi. Hemen çeviriyoruz. Burada bir Starbucks var ve sabah namazı sonrasında Starbucks'ın önünde kuyruk var. Hakikaten çok ilginç. Böyle bir dönemde özellikle Mescid-i Nebevi'nin hemen önünde Starbucks olması, ki şurada da McDonald's var, onu da göstereyim. Bakın burada da McDonald's var. Gayet büyük bir mağaza. Yani görüyorsunuz Peygamber Efendimizin kabrinin ve hemen mescidinin dışında bile Starbucks ve McDonald's burada iş yapabiliyor. İnsanlar namaz sonrasında bile gidip kuyruk oluşturabiliyorlar. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum açıkçası. İsrail'in bunca zulmünden ve katliamından sonra bile hala bu markaların buralarda iş yapabilmesi ilginç. Allah ıslah etsin demekten başka bir şey gelmiyor elimden.